Good afternoon, Masarabanji, Masanano. So, my father balege update. Kumano update mili banova akula ndiyo kudzana ndi Napoleon Dzombe. So, newsy ili mujizungu. Mina njifage anthu amalawa mbili mina sakugwiya mukwanira. Koma amalawa mbili amenera kukwiya timayenera kukwiya kwambiri and nkhani zizi zimene zikuyenera kukhala za serious kuti amalawa zikwiya kwambiri osamapanga mademo pa zinthu zoti zosamveka bwinobwino koma nkhani zopangira mademo ndi izizizi zokwiya kuonesa mkwiyo. So nkhani yayilemba chizungu kumanotika nchichewa kuti tonse timvane bwinobwino. So nkhani yalembera pa Zodiac. So akuona kuti business tycoon Napoleon Dzombe says it is not known when his fertilizer manufacturing plant in Doha will be operational, as he is yet to, what's going on here, to acquire a license from Malawi Environmental Protection Authority, MEPA, M-E-P-A. Dzombe observed that although the company was projected to commence production of fertilizer in April this year, there have been delays in issuance of license by MEPA following a rejection of the project's initial report before submitting another one. He indicated that he has already procured raw materials from China, which are expected to arrive in the country at any time, adding that he intends to source such materials locally once the company is cleared to start production. MEPA spokesperson Aubrey Chira noted that the authority's board of directors is supposed to assess the environmental concerns before making an approval process. He said takes several stages. A process, he said, takes several stages. In December last year, Dzombe, who is the founder of Ntilimanja Holdings Limited, told Zodiac Online that the factory has the capacity to produce 40 metric tons of fertilizer per hour, thereby making enough commodity for the whole country in just 150 days, by Wilson Henry Lower. So nkhani ili pano ndi akhuza ndi Napoleon Dzombe. Tonse timanyadira kwambiri fa ku Dowa yeyu wamanga chikampani chachikulu kwambiri chimene ndithu chizipanga fertilizer. Yeah. So aliyense nthu amanyadira, I think it was the last month kuti amakamba zoti tasala pang'ono kumaliza. So timanyadira kuti anyway mdziko la Malawi tuli ndi anthu aluso kwambiri, anthu andrama komanso anthu oganizira kufuna kukonza zinthu osati kuziyang'ana zinthu mudiso la ndale koma kuziyang'ana zinthu muziko la ngati chani chizungu chama tiyani anyway muli wasema. So munthu amene Napoleon Dzombe atamanga kampani imeneyi, kampani yatsala pang'ono yathaso, wapanga order materials, raw materials, zipangizo zopangira fertilizazo ku Dowa. Koma wanena kuti ali ndi nkhawa kuti kampani sakudziwana sopano kuti iyamba kupanga liti fertilizer. Okay, chifukwa chani? Chifukwa chotuna kuti kuli bungwe lina limene limachita kuti Malawi Environmental Protection Authority. Bungwe limeneli limayang'ana, mtakuona zoti even chizungu chake chokamba za environmental protection, limateteza zachilengedwe. Okay, nde iwo kamanga kampani kawo kapanga chilichonse mnonga pangesho, iwo ajawo amene kuti abwera zapanga assess azangane malo aja bwinobwino kuti sichikunonga kampani yakoyo, sikunonga chilengedwe, sikunonga mpweya, sikutulusa mpweya oyipa kuti pakana ukavutitsa anthu ku kapena sikunonga amayang'ana zinthu zokhuza ndi environment, chilengedwe chabwino. So kampani imene anayipatsa report bwinobwino za mmene zonse zimakhalira, kampani inakana poyamba paneyo. Kachiwiri sopanonso mpaka analipaso linaso koma dzungu khala. Spokesperson amene ali Aubrey wanena kuti okampani obungwe limene lili la MEPA wanena kuti board members
amenena kuti ayang'anepo kaye adikire kaye ayang'ane kuti kampani ili motani kena kwa ipase license chilolezo kuti muthanu kuyamba nokupanga zanuzo. So zambano sopano okay, Napoleon Dzombe amafuna kuti kampani imene ayitsegule mu April, May, June. That means that 2 months ago. Amafuna ayitsegule nthawi kuti izipanga fertilizer. Mu 1 hour atha kupanga fertilizer wa 40 metric tons. Okay? Mu 1 hour. Wa fertilizer ramene wambiri uchulu kwambiri. Mu 150 days. Masiku 150 days. Less than 3 months. Atha kupeza zoti apanga Jan. Not less than 3 months, less than 4 months. Atha kupeza zoti apanga fertilizer okwanira Malawi yonse. Imene ndi a huge development. Ndi chitukuko. Okay? Fertilizer ndi chinthu chimodzi chimene chimavuta ku Malawi. Chifukwa chani? Fertilizer samagulidwa m'makwacha. Oloboma litakhala ndi makwacha ambiri, koma fertilizer sangakagule m'makwacha. Amene kuti apeze $. Fertilizer requires forex. So ndi kuvuta kwa forex. Iyi inali ngati kuti makamaka zinthu zina zafewa kuti fertilizer azipangidwa mu dziko la Malawi. Koma chimene chikuchedwetsera kuti ampase license munthu ayambe kupanga fertilizer ndi chani. Pamakhala zinthu zingapo zosiyanasiyana. Izi I don't know kuti bungwe limene lili attached kuti ndi ndani, koma pamakhala zifukwa zosiyanasiyana. Ena amakhala kuti mene ndali business ya fertilizer and business yawo amakaoda kunja kumabweretsa ku Malawi. So sometimes amaona kuti no, auya akatsegula kampani yake ine business anga ija ifela pamenepo. So amabweretsa zimabikozi mapatsi machanchani zindizi kana kondi komano anthuwa ndifakira mati anthuwa amene kuganizira miyoyo ya Malawi, kukonda Malawi. Okay? Kusiya greediness. Okay? And izizi ngati pali umenyera maufulu kaya chancha ngati mmamenyadi ufulu wa Malawi. Nkhani ndi imene. Yena mbadwa mchizungu itayika nchichewa. Nkhani ndi imene. Ngati mmamenyadi ufulu wa Malawi. Ngati mmakuwali we. Ngati mmakonda Malawi. Ngati kuli kuyankhula, ngati kuli kupanga ma peaceful demonstrations, nkhani ndi imene iyi. Kupita ku office kwa MEPA kupita mene kukapa zoti ino ndatuzeni bwino chiyomwe kunkanizira Napoleon Dzombe kumpasa license kuti ayambe kupanga fertilizer ndi chani. These are the real issues. Right? So guys, thank you so much. You see, this is the same guy, Napoleon Dzombe. So before another naguti ankatsegula so company so ya sugar Joyce Banda anangopita anangomuzira amuyankhabe mpaka napana ngodikiraso video yake so tinaiza iponyaso. So zinthu zambiri tikamaphatikiza ndale, tikamaphatikiza greed, zinthu ngati zimene zizi pamavuta kwambiri, zimavuta kwambiri. Komano iyi ndi inali huge step. Inali step yaikulu kwambiri kuti munthu watenga wina wake watiyambitsira basi fertilizer bwezako pangidwa bwino. Bwezatamba kali mu April mucho. Mababa and fertilizer funaso tizaonongeso forex inaso tsakagula kunja fertilizer. And podusa bageso tubaja ndipo mpajaso ku Strait of Hormuz kumene kuvuta kuchaso. So zinthu zambiri zimene zimachitika komano zimachitika chifukwa chosaganizirana komanso chosakonda Malawi. So iyi issue iyi ndiyo khudza kwambiri. Mpaseni munthu license ayambe kupanga fertilizer. Period. Tambanete.